Мьянма качаклары Бангладеш кабул этмеге башлады. Сайсы күн күнден арта. Чешет малюматка көре, сонки 10 күн ичінде мемлекетні қарарнен 91 инсан терк етті. Чоқысы яраланған, шусырада атеш селясындан. Юзберген вақа себебінден дүния топлулығы Мьянманың ватандашлық етекчесі Нобель мүкафатын лауреаты Аун Сан Су Джені мусульманларға қаршы зұлымны тәкбих етмеге чағыра. Оның шу меселедеке сүкіту дефалар жетет қыт етілді. Фақат оқу құрайжыларының қайды еткені кебім, оның арбилерінің незареті бойынша имкенлары сынырлыдыр. Мемлекетні ісі аляда арбилер идаре еті. Шу сырада куч кулановы ілі. Аун Сан Су Джи бұна тесіретіп оламай. Бұ Мьянма ордусының баш команданы генерал Мин Аун Клайның месулетідір. Зұлымны тоқтатмақ ічін... Онын тек бір сөзу етер, ама бұну япмақ ниетінде де келдір. Шунын ічін халқара топлылық, она дикат етмелі. Аун Сан Су Джиге де кел.